Tahu kali sana. Duren ada kagak ya di rumah ya? Gua kesana ah, main. Kecapi, mau kemana lu? Weh, kupasan mangga. Ada di rumah lu. Lah ada, emang mau kemana? Beneran ini gua mau main ke rumah lu nih. Nggak apa-apa nih masuk. Masuk. Beneran dah nih. Weh, Lu buang sampah. Lu sampah hidup lu. Weh, ini gua kan mau lagi di tank top ini. Tank top BH. Tank top. Iya BH, daleman. Iya, sama tank top itu. Oh, sisi BH. Ini mah laptop. Oh, laptop. Iya, iya. Keren nggak? Duduk, duduk, duduk. Keren nggak? Iya. Duit coba beli beginian. Ya, alhamdulillah Ren. Gua nabungin 1.000, 1.000. Ya, apa sih gua kepengen ginian tank top. Iya. Gua ini gua agak hidup ya. Iya, Itu Pak. tulisan enter ini apaan sih? Enter. Iya, Enter itu biar cepet, Cok. maksudnya Oh, iya, kalau entar mah lama masih. itu mah entar bukannya enter. Oh, yang gua, Cok. Eh, ini gua mau bikin pace bohong. Facebook. Eh, Facebook ya? Iya, Facebook. Gimana ya caranya ya? Ini gua bikinin. Biar gua kayak orang-orang itu eksis di medsos. Iya. Muka lu enak amat, Cok. Belum tuh. Udah tuh. Loh, ini kok pakai www gini sih? Emang www gini apaan sih? WWW itu artinya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu serius? Iya, kita kudu sopan. Hah? Kayak itu kan kayak mau namu ya? Iya. Oh berarti udah nih. Udah. Berarti gua nggak sia-sia Ren punya temen kayak lu Ren. Iyalah. Punya teman itu bukan cuma sekedar susah senang bersama, Maco. harus saling blow on bersama. Lah.